no näete seda murelikku nägu. Kell hakkab lähenema südaööle. No ei ärka ellu. Mis me siin teinud oleme? Mida siis diagnoositakse, kui auto ei lähe käima, aga mootor nagu ringi käib? Vaadatakse, kas on kütust. Kütuse pump kas töötab. Panime otse voolu peale, kas pump töötab, käib ringi, käib. Sädet kontrollitakse. Vaatsime. Võetakse üks piip maha. Koos küünla või sellega võtsite. Ja paned vastu massi kuhugi. Võid käega kinni hoia, kui kõva mees oled. Üks mees paneb seda starterit ja siis vaatab, kas sädeleb. Sädet ka ei olnud. Pump järgi ei tule, sädet ei ole, mingi jama on. Kes ütleb autole, et säde ja pump tööle panna, on aju. Kust aju oma info saab, on see, et releed ja asjad peavad klõpsu tegema. Ja kaitsmed peavad terved olema. Hakkasime kaitsmeid vaatama, siis tuli välja, et üks ülemine kaitse sealt kaitseplokist oli katki, mis kaitse see oli? See nii palju kui foorumist sul vaadata, siis ongi see, et see annab ajule nüüd märku, et kui hakka toimetama. Et aju ärkaks ellu, et tahetakse autot käivitada, et on vaja sädet ja süüdet ja mootor käib ringi ja kapuum, tee auku. Aga kui kaitse on katki, siis on üks ahelast aju välja lülitatud nii-öelda, et aju ei tea, et ta peab käima minema, sellepärast ta ei saa voolu näiteks, et kaitse on läbi. Ja nii oligi. Ja proovisime sinna mitu korda kaitset, lööb läbi plõksna. Magnus mõõtis siin mingid juhtmeid ja asju ja tundub nagu ei saaks mingid juhtmed lühises olla. Pigem on see ajukarp on ülevalt oksiidi täis. Leerikarp jah, siit on ikka igas kaitsme augus meil oksiidi ja jama, et pigem on koht, et see karp ise on seest hetkel oksiidi jama täis ja liistab ära lihtsalt midagi. Nii võib olla, täitsa võimalik. Ma ei tea, seismisega näed, autod lähevad hapuks. Et viimane pistik on seal, siis ta saab selle kaitsmekarvi kätte, aga vaata kui hea on sa, et mitu autot lammutanud. Südaööl on sul uus kaitsmekarp võtta sealt pagasit. Ja vaata, näed, ilus see on puhast siit seest, kohe me näitame, kui Magnus selle teise kätte saab. Näe, siin on kõik klemmid nagu läigivad ja siin ei ole mingit oksiidi ega roostet, vaata. Kui sa nüüd Nissani ehituse koha pealt võtad, siis ta on ka siukse kehva koha peal tegelikult. Ega ta ongi seal, käivad katteid ja asjad peale ja et vesi sisse ei pääse, kui katteid ei ole olnud või tihendid on kehvad või mida iganes, siis niiskus ja oksiid satub siia sisse ja siit käib ju terve maakera läbi juhtimise poole pealt. Releed, kaitsmed. Nii et vahetame siis ära, see näeb ilus viisakas välja, see on Jaapanist. See on selle halli auto pealt, et see on originaal seal, mis on. Magnus on saanud missiooniga poole peale. Näete, sai karbi kätte. Karel vaatab, mis karbi sees on. Mis karul kõhus on. Vaata, kas me näeme seda oksiidi siit seest poolt rohkem, sellepärast klemmide poole pealt on seda näha. Vaadake, kui huvitav lahendus siin on selle juhtmete nii-öelda vedamisega või sellega, et see on nagu odava lahenduse see trükkplaat. Trükkplaat on tegelikult siuke asi, mis siin roheline. Siis siin on nagu juhtmed on veetud või traadid ja need on lükatud klemmide vahele, kus nad saavad ühenduse, aga traadid võivad omavahel koos olla, kuna on see kaitserüü peal. Nüüd siuke päris huvitav lahendus, ma nagu ei mäleta, et oleks näinud seda, see on mingi vana koolivärk või uue koolivärk või ma ei tea, kas meie vaatajad teavad, kommenteerige, elektrikud. Nii, kuidas see lahti käib, tahaksin maa visata, äkki lööb vaja veel. Siit tulegi välja siit. Me kõik kaitsmed välja võtma, siis saab kätte vist selle. Siukse ehitusega või? Igal juhul. Siia on lastud ka natuke rooste surma, aga näiteks siit on näha oksiidi, need kaitsmepesad, see ülemine kaitse, mis kogu aeg läbi läks. Sealt on oksiidi täis kõik. One eternity later. No päev, ma ei tea, mitmes on. Ja palju on tunde raisatud nüüd jälle elektrisüsteemi peale. Magnus, no mina kõvem elektrik ei ole. Martin on diagramme lugenud. Kõik. Ja vaatame, kas nüüd on tõe hetk või? Ma arvan, et see on proovimine umbes siuke 50 pluss äkki. No pane. Vaatame, me ei ole nüüd proovinud. Kas peale 50 korda läheb ta käima? Nii on metsa meelde. Täiesti ebareaalne. Vaata, kus need põletatud kaitsmed kõik on?
Eile viskasime peotee minema juba. Eile viskasime ka peotee minema. Kogu aeg lõi ühte süütekaitset läbi. No neid me 15 oli lõpus 15 sai otsa, me hakkasime 10 kasutama. Me oleme vahetanud juhtmestiku ära ühe korra uuesti. Viga oli sama. Me tegime seda keto diagnoosimist, et võtsime pistikuid tagant ära ja proovisime, et mis kui me võtsime kõik pistikud ära ja hakkasime, panime terve kaitsme sisse, jätsime süüte sisse ja hakkasime panema pistikuid külge, missuguse pistikuga paugu peeb ja tegi süüte poolidega. Ja ma olen toonud salongist selle ära, selle juhtmejupi, milles viga oli. Halloo, Juhe, sina või? Selles juhtmejupis oli kõik see viga, miks seda autot käima ei saanud panna. See on süütepoolide mass ja kõik massid, mis üldse aju tahab saada. Kuna siin autol on nagu nii lahtiseid pistikuid must miljon, siis see oli salongi minev pistik, 3-st 1 jäi üle ja see sama. Ja seal on nagu mingi valge pistik ja sa vaatad, juhtmed on siuksed jämedavad ka natuke, ei tea. Aga seda ei olnud salongis kuskilgi, seda teist otsa ei olnud kuhugi panna. See oli eraldi seal juhtmekastis. Siis me hakkasime otsima, et äkki sellele pistikule, valgele pistikule, mis seal on juhtmestiku otsas, äkki sinna käib mingi lisaaju, karp või moodul või mingi asi. Ja siis ma leidsin, see on tuttav pistik, oota, jämedad juhtmed. Kurat, see on mass või? Panime külge, näed, töötab isegi automaatkäigukasti juhtmestikuga. Aga me võtame nüüd selle automaatkäigukasti juhtmestiku ära jälle siit, mis on hästi nunnu töö teha, kui mootor on peal. Sellepärast, et siin ei ole tagurpidi käigu lülitusandureid ja asju, mis kasti peale läheb. Kuna seal on suur automaatpasti multifunktsionaalne pistik. Me saame teada, et see juhtmestik on terve. Nii et tere tulemust autoremonti. 12 tundi raisatud mingit diagnostikat jälle, nii et ma ei tea. Jah, ja siis kliendid küsivad, et kui juhtme viga oli, nii lihtne viga oli, mida te tegite 12 tundi? Tagant järgi on kõik asjad lihtsad. Kui sa tead lahendust, esialgset tõde oleks vaja teha. Nii et vahetame selle juhtmestiku ära, et midagi vaadata ei ole, ma viitsi isegi timelapsi kinni panna, et käed on nagu nii igalt poolt lõhki ja mustad, et see paneme nüüd ilusti paika nii, nagu ta oli, kui ma algselt maasta kokku panin. Few moments later. Juhtmestik on nüüd vahetatud tagasi, auto on kokku pandud, me oleme proovinud kaamera väliselt, sellepärast, et me ei jõua seda kaamerat iga käivituse jaoks käima panna, aga nüüd teie jaoks paneb pangus selle auto käima, alguses ta puterdab, vaadake seda. Pedaali pead vajutama. Hakkan klemmi on ka vaja sulle. No ma hea küll, ma annan sulle voolu. Elekter on kallis küll, aga saad. Laula. Ei taha käia. Nii, diagnostika tulemus. Võtame õhulugeja ära. Tahab käia. Ja isegi teeb. Aga üle 2000 pöörde ei lähe. Järelikult on õhulugejat äkki vaja. Äkki see on vana ja katkine, sellepärast, et me siin ühe autoga neid vahetasime ja kes teab, mis siia jäi. Äkki varuosa kastis on see õhulugeja olemas selle auto aegadest ja kunagi, kui sellel oli sellist. Ma ei ole kindel. Igaks juhuks Magnus äkki viitsib bussid, me läheme kaevame selle välja. Ja me läheme jälle ühe sammu edasi, 2 tagasi. Kuidagi nii see käib, see romude elustamine. Paneme siis radikaga ette ja ventikut külge ja autovedeliku sisse, siis saab selle auto tõstuku pealt kätte jälle lihtsalt ja tagapidurit on vaja hooldada, see on peal ja siis tõstuku peal ei ole taga vaja nii palju enam tegeleda, siis on vaja salong kokku panna, et seal on ka ju täis mäsu.
Küsimus suurele ringile, kas tunneli lõpus paistab valgus? Ei paista, sinised torud paistavad. Oi ilus, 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 truttpaar, stokk, täitsa stokkpill, aga aju on Villeri poolt softitatud. Banderas paneb rooli paika pidulikult, ajame ta välja, esimest korda ajame ta soojaks, vaatame, mis siis saab. Kas tuleb välja midagi huvitavat veel või ei ole? Ei lähe nuuti või? Ühte nuuti käib ainult või? Vale rool või? Teering peal. Seib oli all, jah, võtta see ära. Noh, palju parem. Kuule, tead, et ma unustasin öelda, kui sa sõitsid selle ajuga. Seal on Pops & Banks ka peal kõik. Nuppust saab vajutada. Ma ei teadnud, mis nuppu, ma näppisin kõik nuppe. Kruisi nuppudega, sul on alles nüüd või? Ei ole. Siis jah. Kruisi nuppud siin on alles, aga siin on juhtpäk tehtud, ma pean tagasi tegema. Kruiskontroll töötab ja saad vahetada veel Pops & Banks, Pile Viljar. Race Tune. Vaatame, selle nupu paneme kõik ka tööle. Armatuura vahel kokku panna. Sellega tegeleme siis, kui ma olen soojaks ära jäänud ja ajame selle eest ära, sellepärast, et selle autoga on vaja tegeleda. Nii et ma ei tea, Banderas sõida välja, kui saab. Läheb käima või läheb. Enne laulis küll nagu Antsu viiul. Ilusti vaikselt töötab ju, jumal äge. Vaatas pidurit ka on. Luupub väga raske. Ta sõidab omal jõul. Vaata, Pembil otsa ei sõida. Vaja meil pole. Peeglid on paigast. Ei näe midagi. Kaks ringi on nüüd väljas ära õhutatud, väljas on külm ju, tervet -14 kraadi. Aga sellega sai protsessi kiiresti teha. Ühe korra kuumaks, nagu manuaal vist enam ette jääb, vendid hakkas tööle, jahtus maha, jahutusvedeliku tase langes alla, panime juurde, uuesti kuumaks ja nüüd ajasin tuppa. Huvitava faktina, näiteks sellel autol ei ole salongifiltrit. Nii väga põnev märk. Panin siia katte küll peale, kui võin selle ära võtta, võin näidata. Siin on tühi auk, siit läheb salongi õhk ja selle ventilaator ja ongi kõik, nii ongi. See katte käib siin peal. Kes ta nüüd ilusti tagasi paneb siia? Mina. Nii. Niimoodi kuidagi. Käib siin. Paar tüüblit leiutada kuskil. Ja teise asjana, mis nüüd avastasime, mis jälle puudu on nimekirjast. Kojamehed. Sellepärast, et üks kojamees ilmselt on seal minu auto küljes. Ja see on ka valepoolse kojamehega, seal poole see ei sobi. Aga selle saaks siia panna, ma saaks nagu ka racecar teha, monokojamehe sellega. Et see käib ühelt poolt. Teeb katuses ära tihendiga puhtaks. Ma arvan, et ajutiselt, käib küll. Nii, ja siis tuleb see kõik see põnevam osa. Astuge edasi, ukse linki ka ei ole. Tähendab on, meil on varulink olemas, aga siit on üks varras puudu, mis vajutab seda ukse keelt, et lahti saada. Astuge edasi luksuslikku salongi. Siin tuleb hakata armatuuri tagasi panema, et rool ja need spidokplokk on ajutiselt pandud. Maki juhtmed on keegi saadanas katki lõikanud. Raketibaasi kässar on vähemalt sees. Ja mingid asju meil siin on. Aga see saab omaette huvitav seiklus olema, et see nüüd siin kokku panna. Ja armatuuri mul ka ei olnud ju. Selle ma tellisin juba pool aastat tagasi või. Sama suur kast seal üleval. Nüüd on aeg, et see kast lahti pakkida. Tolmu koguti. See ei olnud päris musta värvi, see oli mingit muud värvi. Ja see ei tulnud seekord Poolast, see tuli läbi ühe teise koha. Aga pann on ka selle autole väga palju tükke sebinud niimoodi, et kes tahab Poolast juppe saada. Siia autole tuli kardaan, generaator, starter, midagi tuli veel.
mida ma teadsin on kindlalt vaja, tulid sellele autole Poolast panni käest, tervitused Poola härrale ja kontaktid leiab alt, et leida siukseid varuosasid, mida Eestist ei ole, et Eestis ma saan Villeri käest küsida, mõningad tükid sain ka siia, Piusti juhtmestik, Lamerihma pinguti, Lambda 1, nii et suur tänu Villerile ka. Nii et avame selle paki, ma olen toon noa. Kui palju seda armatuuri oli ja see hind oli ka ikkagi siuke, et kurat, kas on vaja osta ikka või? See oli siuke ebameeldiv natuke. Ma vaatan, kui ma hinna leian, ma panen teile siia seda hinna ka. Tavaliselt ikka pannakse hästi palju prügi kaasa. Halli värvi, ossa pühade püsta. Nüüd ta nii hall oli. Nüüd ei ole tume aine. Ma ei tea aine. Ongi stiilse. See on mingi stiilse auto teha siit. Ääred jäävad hallid ja siia tulevad mustad katted ja mul on must armatuuri. Kellegil ei ole siukest setti. Ja väljast on oranž. Ega midagi muud ei olegi. Väga palju ei saanud selle rahast tundub. Midagi üleliigselt kaasa pandud ei ole. Paneme timelapsi käima, kuidas ma seda nokin siis. Astuge edasi sportkupeesse. Kurat, keegi tööriistad jätnud sinna istme peale. Nii palju sai kokku panna ja see hall armatuur, no kurat, ütleme niimoodi, et vist üle maksin ikkagi. Kuradi 2 katet põhi on puudu. Ma nüüd ei tea, et see nii kaua aega tagasi tellitud, kas need olid reaalselt pildi peal olemas või ei olnud või ma sain tüssu. Ma võin seda vestigate'ida, mul on isegi mingid meilid olemas. Aga kole tüütu ikka, kui ei mäleta ja neid autosid oled vähe teinud, siis tüütu. Aga õnneks midagi keerulist ei ole. Aga mine teiselt poolt sisse. Ma tutvustan teile salongi. Nagu sportautole kohaselt, ma võin isegi siit lae tulepõlema käima panna. Isegi need töötavad. Ja mitte ainult oota need, siit poolt vist töötas isegi see. Ma saan isegi saa vaadata enne filmimist, et no, vunts on puhas vist. Nii, kässar. Töötab, siin on vaata see, siia saab 2 tinnise selle makki panna. Kurat, see on käigukange nuppu muudu. Võtame sellist tagasi semipro autost, aga kui võistlushooaeg hakkab, siis ta läheb tagasi sinna, sellepärast on hea enne, 4 vedu on vahepeal vaja. Nii, aga vaata, see kate on ka puudu on ju siit. Aga see on nagu sportautodel on, siis see on kõrvalistujale suunatud vaatega näidiku kellad, et sa saad vaadata õlitempi, õlirõhku, voltitšit, keskmis kütuse kulu igast asju, vaata. See on siuke, ma ei tea, mis asi, vaata, sportautodel on ka osadel on siin, vaata, mul on suunatud kohe siin. Tegelikult on selle poolse rooli omad, vaata. Et meil need kellad, teised kellad ei tööta seal semipro autos, aga neid on jõlet ülikas kätte saada, selle jaoks tuleb see karbonpaneel ära võtta, see on natuke komplikeeritud, me ei viitsi täna tegeleda sellega. Aga, nagu me süüti sisse panime,
kuulete, puhub, ma saan valida ventilaatorite kiirust, ma saan suunata seda, ma saan külma ja sooja, konti küll meil ei ole. Nii kojamees, mono, töötab, Magnus isegi tegi klaasipesu korda, voolik oli katki. Kujutate ette müüke luksus. Rool, airbag ei ole, tegelikult siinpool oleks need kruiisinupud ja ma saaks softi, see on ju Villeri poolt softi ka ju, ma saaks veel teha pauku plärtsu ka, signaali ei ole, Xenonid töötavad, suunatuled töötavad. No päris noh, polegi palju vaja, varsti saab kurat tänavale juba sõitma minna. Ja mis põhiline? Jah, mu Winterbeateris on elektriaknad, mis töötavad ühelt poolt, teiselt poolt ei tööta. Teiselt poolt võid näidata, seal on see vända koht on. 13 võtme pead kaasa võtma, ise peab väntama, sealt on mootor puudu, aga selle mootori saab tagasi panna, saab selle teise poole ka tööle. Ja mitte ainult seda, kuulakegi seda. Ja see on kesklukk ja see töötab. Uskumatult palju asja töötab siin autos. Ja me leidsime selle auto originaal ukselingi ülesse, mis oli varukastis. Ja see võti lukustab ja keerab lukust lahti. Aga kesklukk töötas tal ka kunagi. Ma arvan, et puldi patarei on tühi, saaks sellega tööle. Nii et uskumatu progress on. Nüüd on vaja ära vahetada rattad veel. Ma käisin, tõin talveräppe sealt garaasist. Et minna raja peale, see on Martini S-i ajast kunagi, 17 olli ainukesed, mis meil naelad on. 2 tükki panin peale ja et ikka oleks head õnne. Ja ma panin need semipro velgedele. Sellepärast kõik veled on bussis ja ma ei saa kätte neid. 2 tükki saab taha nendega panna ja esimesena kasutame need, mis taga seal on. Siis saab neid juustulõikurid minema visata. Vot, nii, väga tähtis asi on nüüd. Kapott on vaja peale panna. Ja enne kui kapott peale panna, tuleks proovida, kas kapoti tross töötab. Selle jaoks tuleb lükata kapoti lukustuskeel sisse, niimoodi, et see läheb lukku, on lukus. Ja Magnus tõmbab salongist, kas avaneb? Nagu püssikuul, plärts avaneb. Sellepärast siuke teada tuntud nali on, et kui võtad ninaraami eest ära või teed seal salongis midagi, mis on kapoti trossiga seotud, paned kapoti peale ja siis lööd selle kinni. Ja siis ta võibki sinna jääda. Osadel autod on topelt lukustid ja siin ei ole üldse ruumi, et seda lahti saada. Et olen näinud, kus lõigatakse augud sisse ja täitsa pahandus. Audidel on uuematel mudelitel, eriti luksusautodel. Vot, töötab. Ja siis Magnus oligi, küsis, mis kapoti peale paneme. Valik on suur, jah? Meil on see kapott seal, kompressoriga, valmidusega. Meil on nimedega kapott on seal. Ja siis meil on see originaalkapott, oranž. Kulla aga kas 70 kapoti läsi või? Martini oma või? Jah. Ei lähe minu arust, ta on mingi mõõtudelt laiem midagi, või tule või kujuga, midagi on pahasti. Aga paneme siis pidulükku peale, paneme selle oranži peale praegu. Viitsisin kuradi hakata leevutama. Tegelikult ei saaki teist kapoti panna, sellepärast, et seal on kiirkinnitusega kapoti lukud. Häman siin. Üles. Vanasti jälge või hakkab siin jooni paika ajama. Vaatasin ju ka esimesed nimed peale. Mis sai nalja pärast kirjutatud. Ei tea, kas peaks maha pesema või las olla. Hea enne jälle. Nii, viimased üle rattad alla panna. Siis on vaja kokku jooks paika keerata. Ja siis me võime öelda, et see on uskumatu teekond olnud nädalaga garaažist välja ja pühapäevaks rajale. 7 päevaga siis. Ja need oli täis pikad tööpäevad, vaid siuksed nokkimised, aga siin eile läks pikalt ja no siin on ikka pikalt läinud. Suur tänu Magnusele, kes viitsis, Banderas oli abis, Martin oli abis, Marko oli abis, Karel oli abis. Rohkem vist ei olnud tegelasi, kes sellega seotud olid. See oli salaprojekt ka, see oligi vaja kiiresti kokku saada. Ja kuidas ta raja peal sõidab, seda te näete juba järgmises episoodis. Meie vahetame rattad ära, paneme kokku jooksu paika ja ma arvan, et tänasest saite küll. Pange ikka like, subscribe, kommenteerige, mingi ostke merchi. Varsti uute tegemist. Ciao!